Já, Magnús, þú lítur nokkuð sáttur með þennan sigur þó hann hafi kannski verið óþarflega tæpur undir restina. Já, en hann var ekki tæpur í restina. Þetta voru 3 eða 2 sóknir. Og við bara vorum klaufar og flýta okkur alltaf mikið og ég var að flýta mér alltaf mikið þarna fyrir bara bull. En við unnum og það er sem við ætlum að gera og það er bara, þetta er flott. Já, þið eru að vinna sterkt lið Þórs. Það lítur að vera gott fyrir sjálfstraustið svona þegar að dregur að lokum tímabilsins. Já, þetta er allt í lagi. Við hefum alveg mátt vinna undir stærra, þeir vantar í liðið þeirra. En eins og ég segi, þeir eru með hörkulið og við erum bara sátt með að vinna. Þið hljótið vilja mjaka ykkur aðeins upp töfluna það ekki í deildinni? Jú, núna verðum við náttúrulega bara að vona að Snæfell og Þór tapi 1-2 leikjum. Svo við förum kannski í 2. eða 3. sæti og þá er það bara fínt. Við viljum það. Mikilvægt að ná þessu heimaleikjaréttunum þegar lokaspretturinn kemur? Já, auðvitað er það mikilvægt, en það er samt ekki eins mikilvægt og menn er að segja fyrst mér allavega. Við erum ekki að fara það langt, við erum kannski að fara í Stjörnuna eða Þór eða eitthvað. En jú, auðvitað er fínt að fá heimaleik. Er góður stígandi í Keflavíkurliði núna? Nei, við erum alltaf búin að tapa 2 í röð og spilum ekkert rosalega samfærandi núna. En við unnum þennan og það er bara betra heldur en hinir 2. Þú lítur að vera svolítið ósáttur með þetta tap? Já, ég man ekki eftir að það hefði verið sáttur einhvern tíðan eftir tap, en ég er mjög ósáttur í kvöld, já. Hvað var það helst sem þú varst ósáttur með í spilamennsku þinna manna? Varnarleikurinn, við þurfum að fá okkur allt og mikið að stigum. Við þurfum að finna lausnir á því, það er nokkuð ljóst. Þið voru náttúrulega að leika án Darra í kvöld, fann liðið fyrir hans fjarveru? Ég meina Baldur og Darri eru báðir hörku varnarmenn og ég meina ég gerði mig alveg grein fyrir því að þeir eru sáknaðir. Við erum með menn sem geta tekið við keflinu í sókninni en menn þurfa að stíga upp í vörninni og það er okkar helsta vandamál núna. Þið missið að tækifærin að jafna Grindvíkinga á toppnum. Er það eitthvað sem þið voru að hugsa um? Já, ég meina þetta blundar alltaf í mönnum að ná toppnum en þú veist, deildarmeistarar eru ekki gríndir Íslandsmeistarar, þannig að það er nú bara svona auka og gaman ef það næst en ekki aðalmálið. Hvað er það sem þið þurfa að laga fyrir úrslitakeppnina eða síðustu leikina sem eftir eru? Já, við þurfum að fá meira varnarviðhorf í liði. Þetta körfubolti snýst ekki bara að skora og líta vel út í sókninni. Það þarf að stoppa manninn sinn og það er eitthvað sem við þurfum að fá menn til að stíga upp varnarlega.